Unang sian na hamu buti, nangkin hudai sian na hamu. Sian na hamu. Molo omakmu mangkatai angka marga Sinaga, dongan tubungku, ndang hea unduk au. Tar hupadirgak do buti. Ai adong na mangasangi, na menantang. Na naeng hupahami do aha na didok ni hasidah i, na sampe dua hali au diajari. I do maksudhu, asa huboto mangajari hamu. Jadi ndang hea ningku, ningku buti. Ai so binoto na ni pikiran molo sian i buti. Jadi molo mangkatai angka tondong, angka tutur, tarlumobi na tuatua niba, i tar padirgakon. Ndang na naeng mangasangi molo songon i. Artinya disimaklah apa yang dibilang. Molo au nga ganup ari mangkatai. Anak udamu dohot anak bapatua dohot angka abangmu dison, jarang-jarang do hamu pajumpang. Jadi asa ingot hamu aha na nipodahon na tu hamu. Jadi di ho tong i. Andorang so hudok dope hatangku tu hamu dua. Parjolo ma tu ho hudok. Mundur ma hita tu pudi taringot tu parbogasonmon. Ia ho mardongan dohot si Lusi nga leleng. Molo tung adong pe kesan sisongon na memaksa au asa hatop disahkan songon hata ni halak i so dihalalkan. Ai anggo tong na mangido do omu, sipatuatuamu boru ni tulangmi ba ningku. Tapi bukan do berarti ada tekanan harus jadi, daong. Tong do keputusan berada di tangan si pangoli, ndang di au. Jadi songon i do tong na marrumah tangga. Unang adong marsogo asang-asangmu, omak do, torus do mangoli. Itu bukan bahasa yang dewasa. Alai molo hupaksa ho mangoli tu boru na asing, baru salah au. Alai laho hubereng do hubunganmu nga palelengku, sai tarik ulur, tarik ulur. Au pe nang do sangap di mata di pamerengan ni angka na torop. Sadia leleng i mardongan dohot boru ni tulangna i. Sai lalap songon-songon i. Hape omakmu nga laho matua. Molo ukuran sibaenon do hape patokanna. Ia huhilala hita pe nga tatanda dirinta. Alai molo dos roham, ndang boi dos au. I do maksudhu di Sinantar sada. Molo na ingkon nama i pillitonmu. Jadi di hamu dua. Di anakku si Toni dohot parumaen. Dison dipatupa bapak dohot omakmu udan ro sian kamera, songon na mangganti bapakmu. Dengke na laho mangupa hamu. Anggiat ma tutu dung na mamungka parbogason hamu gabe rumah tangga na boi sipalas roha hamu di tonga-tonga ni keluarganta. On ma dengke na laho mangupa hamu asa gabe sai tio ma pardalananmuna di rumah tanggamuna mulai sadari on sahat tu na naeng ro. Sai rap ma hamu tu dolok tu toruan, hamu na dua gabe sada. I do sasada binahen dengke on. Jadi so tung adong be di hamu na marpulik-pulik, baik keputusan dohot angka siulaon, ingkon sada ma rohamuna. Dison manuk na niatur. Asa boi hamu mangatur rumah tanggamuna dohot mangatur parkarejoanmu dohot parngoluonmuna. Asa i sai margogo hamu mangula siulaonmuna. Unang adong na tartinggal. Tibu sogot manogot i, nunga ingkon martangiang hamu tu Tuhan Jesus Kristus na laho mangula ulaonmuna saluhutna. Asa boi hamu torus mardos ni roha mangula ulaonmuna, laho mansari ngolu-ngolu di hamu. Asa boi hamu gabe perpanjangan tangan, saluran berkat di tonga-tonga ni rumah tangganta, keluarga besarta Sinaga na margoar Ompu Tommy. Jadi asa ingot ho Tommy dohot ho parumaen. Hamu do siangkangan di sude hita sekeluarga Ompu Tommy. Jadi hamu do na mangaturhon sude, asa boi ma diaturhon hamu sude angka paradaton, kekeluargaan, ingkon hamu ma antong jadi ulu di tonga-tonga nami. Ai ho do na manuhuk goar ni ompung, Ompu Tommy Sinaga. Damang da? Jadi i ma sipasahatonku tu hamu na dua dohot udam dison. Songon i dohot angka bapatua, amangboru, uda, sude nga lengkap dison. Tarlumobi ma angka ibotom dohot agim dison. Asa tiur-tiur ma sude pardalananmuna mulai marsogot. Boti ma hulala sipasahatonku. Mauliate. Jadi i do sidohononku tu ho, Bang. Saonari nga marrumah tangga ho. Nga ama be ho. Lapatanna molo nga jadi ama, ba ho ma ama di tonga-tonga ni rumah tangganta, keluarga besar ni ompunta on. Segala keputusan berada di tanganmu, taringot tu kekeluarganta, keluarga ni ompunta on, dibantu sian, ditonga sian uda. Bukan keputusan darimu alai ndang oke uda, ingkon tong oke uda. Jadi manang aha pe siputusanmu sebagai anak tertua, na mangompa-ompa goar ni ompung, ompunta on, Sinaga inna, ingkon tong do na parjolo sungkunonmu da. Jadi so tung so mananto, harus siangkangan. Na roham terbentuk keputusan tidak, adong dope uda dison. Anggi ni bapa. Alai ingkon belajar ma ho ke depan mangarancang hidup rumah tanggamu na boi mambaen pangidoan tu angka tinodohonmu. Ho nama pangalualuan ni halak on, ho pangalualuan ni si Riko, ho pangalualuan ni halak si Kristina, si Ica, si Gabriel, na lagi sikola ma. Artina disi ndang na ala ni sinabenon na gabe na boi pimpinan, alai boha do caramu mambaen marangkul halak on sude gabe sada angka pahompu ni ompunta on. Ahu bereng na muda sian na jolo. Ndang, daur. Holan piga-piga halak ma na selalu boi adong konek. I pe na adong do si Ica na selalu menjembatani. Jadi hupangido tu hamuna angka pahompu ni ompunta on, mida bangsa ni. Baen hamu antong komunikasi na denggan. Asa marlapatan hami natuatuamuna na mangajari hamu. Ho nama pimpinan di halak on. Patuduhon dirimu sebagai pimpinan. Molo adong angka sitaringotan di keluarga, ingkon ho nama na bege tangga. Unang ibaen ho asa songon na tua i. Sibuk aku ini ma, aku di kantor i. So na laho dohot kantor ni menentukan hami. I urusan pribadimu do i. Naeng pasikolahon ho do dirimu laho mangulahon i. Naeng marsikola do ho sampe piga taon ibaen natuatuam asa gabe disi ho. Alai na marrumah tangga on, na memimpin keluarga on, ndang boi semata-mata alasan molo ni sibuk au ini itu, ndang boi songon. Jadi mulai na saonnari hulala mangantusi aha ma so tu disi. Na niboan ho egomu, alana karejo ho i san. Jadi lepas tanggung jawab ho. Sibuk hamu, ndang boi be iusus si Butet, ndang boi dikoordinasihon ho dohot si Jimmy. Taringot tu si Jimmy dohot si Butet, molo hurang pe nasida mambuat, mambaen na dumenggan mangkatahon tu ho, huhilala ho ma na lebih merangkul tu nasida, asa tarida ho na male sian nasida. Alai molo selalu panaritaan do, so hormati au, so hormati au, so nimmu, mungkin halak i ingkon ajaranmu boha cara menghormati, i ma hulala. Alai setiap orang tidak tahu menghormati orang lain, i ma menunjukkan dirinya tidak berkualitas untuk menghormati orang lain, ba ajari ma. Kan i do, molo tung olo pe imana salpu-salpu hatana, ajari ma imana unang salpu hatana. Jadi hot dua do hamu, kadang-kadang on ma arsakku. Si Tom and Jerry do torus. Jadi boha ma be na menyikapi on. Huhilala si Jimmy. Nang pe so hudok, na iboto imana keinginanku. Molo tung pe maol dilapati imana halak i, ho ma na berusaha. Jadi songon i ma, ndang pola godang sidohononku tu si Tommy. Alana pagodangkon do pikiranna molo terlalu melebar hubahas. Holan sada pangidoanku, Tom. Ai putushon ho marrumah tangga, ba jadi ma kepala keluarga na bijaksana. Unang bijak sini. Alana molo na bijak sini on, holan penting di ho do sude. Molo bijaksana dokkon, di sampe dipingkiri, di son dipingkiri, di adek dipingkiri, terutama omak dipingkiri. I do na bijaksana. Anggo holan bijak sini do holan di rumah tanggami, ndang tepat dope. Jadi i ma sidohononku tu hamu na dua, na paduahon, holan mardongan dope hamu, nang iboto ho ise au. Jolma na laga, alai ndang olo marhata di pudi, tarlobi martangan pudi. Marhata di pudi pe ndang olo, tarlobi martangan pudi. Alana dilema do on di rumah tangga. Jadi molo adong sidohononmu, dokkon tu au. Songon nantoari sada hudok do tu ho i. Asa simak nanget-nanget simatuam songon dia mangkatai. Mulai ia sada do songon dokkon ho be namboru tu au. Simatuam do au saonnari. Aha na hurang di holus i, he songon na simpo. Sude boi do huatur on. Alai dokkon hata ma aha na hurang, on i bekkon besuk-besuk, ndang maito na besuk-besuk ningku. Songon i, i do labana na maranak ni namboru. Ndang na boru ni halak na tinodo ho boru Manurung manang na boru Silaban manang na boru daong. Boru Manalu do, sarupa do, bedana parsaotik. Aha roha, Manalu, Manalu do, tor dia roha. Alai unang ibaen ho i gabe senjata di ho gabe nang la au manganju ho. Tidak. Ala ho poso, ho ma na mangantusi bahwa na matua nga hurang be keseimbangan imun daya tahan tubuh untuk memikul sude angka sipingkiran. I do na hudok disi. Jadi molo tung pe so tolap ho, alai dokkon denggan. Huhilala inang songon on ma na songon on. Alai lam pe songon dipingkiri hita nang inang. I do kalimat na terbaik. Unang sai diboan bohi na masam tu au. Asom. Ndang boi, dao do rejeki sian bohi na asom-asom. Bohi na manis-manis do na penting. Unang sai marmihing-mihing. Berrahasia-rahasia. Holan au do, songon adong ma tung doli na laho jagaonmu di jabu on. Igonan ma pola ingkon penting songon transparan. Boha molo songon on inang, boha molo songon on, boha molo songon on. Otak ni i do. Ndang na sai huparsiajari hamu na dua. Unang ma jo na sabulan. Dari jauh-jauh hari nga huparsiajari hamu na dua. Jadi nga huboto be sude inang trikmuna, na so transparan hamu di dia, nga huboto i. Alai ndang na menghakimi au saonnari. Alai tu joloan unang be ulahon na songon i. Hamu na dua ma huboto aha gabusmuna tu au. Baik rencanamuna, parsoalanmuna, bahkan hamu na borhat tu dia hamu na dua marsogot. So na idokkon hamu dope tu au. Au do na mandok borhat hamu tu Kaltim. Anggo hamu na idokkon hamu tu dia hamu borhat. Ate. Nga idokkon. Idokkon tu Bapak Rame, ning tu dia halak i borhat. Parlu pe gabe pasahat tu au. Ima tong. Jadi asa iboto nasida do mandokkon. Tu dia do hamu borhat, songon dia rencanamuna marrumah tangga on. Holan na iluahon ho dope na si Lusi. Ba dipasu-pasu. Alai kan ndang selesai di pulau. Tu Kalbar do hamu na dua, manang na tu Kaltim. Manang na tu Kalbar do sada, tu Kaltim sada. Apa risikonya? Asa tor ni hatamu le saonnari. Ndang na marmeam-meam na marrumah tangga on. Unang 3 bulan nai adong alu-alu tu Sidikalang, songon on, songon on. Ro sude ma alu-alu tu au, songon on, songon on. Ndang tarpingkiran au be. Saonnari ma tegas-tegas hamu. Ise do na mengalah na so karejo? Sai binoto. Undang-undang perkawinan mengatakan istri ikut suami. Molo na ni hepeng do perhitunganmuna, jangankan hamu na dua karejo. I so pe hamu na dua tinggal boi dope hita mangan. Molo na i do patokan na marrumah tangga hepeng i. Jadi au ndang olo maol-maol marpikir da. Ndang olo mamikiri songon i. Sebelum menikah harus dipikirkan siapa yang ikut siapa. Istri harus disayang suami, tapi istri harus tunduk sama suami. Sadia pe hahurangan ni istri on, ingkon disayangi ma on. I do? Alai suami pe ingkon dihormati do keputusanna. I do huhilala, Lusi. Na hea hubege na tarsurat i dohot di gareja. Saya hormatilah suamimu, inna. Tapi harus disayangi istri. Jadi ndang huboto, au pe torus do hupingkiri on, sampe naung lape amanta na inna torus hupingkiri on. Ingkon tunduk inna kepada suami. Ndang adong tunduk kepada istri, ilului ma muse sian ayat awal sahat tu akhir. Tak ada yang dibilang tunduk kepada istri. Harus tunduk do kepada suami. Alai olo huboto tu pingkiranku, sai tunduk ma iba tu suami na so suman. Unang hita tong mangarangi na so suman, tapingkirhon na positif. Harus tunduk kepada suami, alai si suami pe ingkon sayang do tu istri. Ai do iba imbalanna, sama-sama borat do tong timbanganna. Jadi, i ma tujuanna tu hatangki, arahmuna tu dia jelas baen hamu, unang gabe sipingkiran di hami natuatua. Boasa pola hutaringoti songon i? Anggo di pingkiran nami natuatua, molo tu Kalbar do parumaen, na ingkon pataruonku do tu san, pabotohononku tu marga Sinaga na i sanan bahwa ni on ampuna ni marga Sinaga. Sai dibotohoton ma i. Unang marsogot mardalan i di Kota Ngabang i. I nga muli i da, marga Sinaga do hubege amanta ni i. Inna marga Sinaga dohot boru Sinaga. Jaga hamu au na ulele. Huhilala PPTSB Sanggau, Sintang, Ngabang. Huikuti. Huboto do sude dia sibiluk-biluk ni marga Sinaga. Molo hubege do na asing hata, ai panean ni Sinaga do i na mardalan-dalan ni sini. I dia do amanta ni i, Kaltim. Sedangkan denggan do taulahon, belum tentu baik di mata orang. Ai so boi rajaanta roha ni jolma, pingkiran ni jolma, hata ni jolma, tak bisa. Ndang boi. Jadi i do na hudok tu hamu. Jelas ma baen hamu, putushon hamu. Alak ni andigan do pasangan ni boru Manalu on, parumaen on, karejona i, molo na kontrak do i sampe bulan berapa. Alai molo pangidoanku, bulan sada nga sae be. Disi ma parsae ni karejomi. Sesungguhna unang pola maloi hamu, sadari on pe boi do maradi imana sian i karejo. Alana hamu na dipasupasu na untuk bersatu do. Ndang adong dipasupasu hamu untuk sada i sa, sada i son. Sedangkan na rap do di jabu timbul permasalahan do perbedaan. Lam ma na sada sataringna sada i san. Ro ma annon mandormu. Ah, kasian abang itu, nggak ada yang ngurus istrinya di sana, na itaruhon balanjom. Masalah do di rumah tangga. Tong songon i, antong bota markareta. Kasian lah ito itu, nggak kuantar lah udah hujan. Masalah di tonga-tonga ni masyarakat. Jadi pikir hamu denggan-denggan. Ai nga puas au mamereng-mereng angka na songon on. Umurhu nga 52, laho tu 53 taon. Anggo hata sisongon on nga godang hubege. Jadi tegas-tegas hamu. Ise do hamuna na mengalah? Ba molo na berkeras do inna parumaen, ingkon i san torus karejo. Ayo kita ikuti, songon dia harga keseimbanganna, tabereng. Ba sitomi san mangula. Mangihuthon imana. Alai pas do. Alai anggo huhilala, molo nunga niihuthon dipillit sada baoa nitodo, ba ingkon songon paihut-ihut aek di rura ma tong. Diboto hamu do paihut-ihut aek di rura? Sipata do balga alurna i, sipata lak gelleng, sipata lak tompu ro udan lak tamba balga. Jadi ndang selesai dope naeng na taulahon on. On ma na borat penentuanna. Asa jelas-jelas dibege uda. Di dia do hamu tinggal? Kan? Di Kalimantan Barat do hamu manang Kalimantan Timur. Alai anggo ho tong mengalir huajuhon, papinda karejomi tu Kalteng. Asa marlaba, asa otik rap dohot hamu. Ai martahi-tahi au mangkirim au tor mangoli ho asa boi do nian dison hita sude. Ba tung na pulik pe ho di sana umbotomu jabum. Alai Kalimantan Tengah on ma. Ima huhilala sidohononku. Ndang pola dipudi-pudi au mangkatai di, ingkon dibege angka uda, ingkon dibege simatuam do hudokhon on. Unang ala merasa boi do hulului. Hape na sao annon hasilhu sabulan. Na sao muse nang penjualanku online. Na sao penjualanku sian on. Ai saotik do dapothu tiap bulan. Alai saonnari boi do diukur jolma huhilala. Ai holan es batu do digadis boru Manalu, boi do pangolihon anakna. Ho ma mamboto sadia gogom. Kan? Alai hudok ma saonnari tu ho, holan es batu do hujual na 3 bulan on, alai sai hupasahat tu Tuhan i. Pargogoi au Tuhan. Holan es batu do na boi hujual, ingkon mangoli ma anakku marsinamot na sao on, na mosok na sao on, on na sao on, on na sao on. Sesungguhnya di luar daripada